Mba'éichapa pene ko'ẽjoaite porãntepa hína hi'ã reime porãiterei. Ko'ápe che aime porã ñamba'apóta hína ñane rembiapo página 48, 49 ha ñañepyrũ mboyve ñañembo'emíta ore Ru. Ikatu hag̃uáicha ajerure toñangareko penderehe Ñandejára ha Tupãsy, ha tome'ẽ peẽme kyre'ỹ pejapo hag̃ua pene rembiapo, pende taréa mbo'ehaopegua. Túva, Ta'ýra ha Espíritu Santo rérape. Ore Ru yvágape reiméva, toñembojeroviákena nde réra, ta ore añuãmba ne mborayhu, tojejapo ne rembipota ko yvy ári yvágapeguáicha. Eme'ẽ oréve ko árape ore rembi'urã opa ára roikotevẽva. Ehejareíkena oréve ore rembiapo vaikue, rohejareiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendive, ha aníkena reheja roike rojepy'ara'ã vai hag̃uáme. Taupéicha. Túva, Ta'ýra ha Espíritu Santo rérape. Néi, jahecháta ko'ápe he'i ñandéve ohaíta. Expresión escrita he'ise upéva. Distingue verbos en tiempo futuro, utiliza correctamente al escribir verbos en tiempo futuro. Mba'éicha ja'e guaraníme, ñe'ẽtéva ára upeigua. Tembiaporã ejercicio, emoñe'ẽ mba'éichapa omosusũ Haruki ha Chieko. Ko'ápe Haruki he'i che ajapóta chipa, ajapóta. Are he'ise, che ha'úta chipa, comeré. Ha'e hína Chieko. Ajépa. Jahecha mba'éichapa omosusũ hikuái. Jaguereko ko'ápe dos cuadro, mokõi cuadro jareko. Che ajapóta chipa. Nde, nde rejapóta chipa. Ha'e ojapóta chipa. Ñande jajapóta chipa. Ore rojapóta chipa. Peẽ pejapóta chipa. Ha'ekuéra ojapóta chipa. Muy bien, pehechápa hína mba'éichapa la tiempo futuro ñamoĩmbaite ko partícula sufija ta oguerahapaite. Ha upéi japo nokambiái, ha upéi la okambia ko partícula prefija, a, re, o, ja, ro, pe, o. Ajépa? Jaipurúrõ che siempre ja'e'arã a, ko nde re, ha'e o, ha ñande avei oraha o. Upéi ko'ápe ha'ekuéra, perdón, ha'ekuéra oraha o. Ñande oraha ja, ore ro, peẽ pe. Ko'ápe, ko'ápe katu kóa verbo irregular, ko u, u la nokambiáiva. Enterito ha upéi partícula ta. Che ha'úta. Pépe okambia'imi. Ñamoĩ pe ha, ajépa. Ko'ápe igual re, re uso, re'úta. Ha'e ho'úta. Ko'ápe h, he, o. Ñande ja, péa igual puso. Ore ro avei, nokambiái. Peẽ pe úta. Ha'ekuéra ho'úta, no o'úta. Ajépa ndaha'éi upéicha. Néi. Oĩ porã upéicharõ, jahasáta mba'épa he'i ñande ko'ápe tembiaporã he'i ñandéve ehaiguy mokõi ñe'ẽtéva ára upeigua. Subraya dos verbos en tiempo futuro. Ha ko'ápe che areko ko'ápe ikatu jajapo péa, jahechami ko'ápe he'i ñandéve he'i che hína subrayar upéva. No, ko'ápe hína subrayar, péa jahejáta, péa hína dibujar hína, péape aplicación. Jaike'arã, jahecha omokañýpa. Bueno, néi, upéicharõ peẽ pehaiguýta subrayen. Por ejemplo, ajapóta, ko'ápe ajapóta, pesubrayáta, ko'ápe ikatu ja'úta. Néi. Jahasa upéicharõ, tembiaporã, hasamo emoĩmba, he'i ñande, ay, aquí, peanohẽ'arã ko dibujar ko'águi, si no, oguaíta la ñande página hína. Jahechamíke. Osẽke nde ndégui. Nosẽséi hína. Bueno. Mba'e nosẽi. Osẽ aquí. Osẽ la ñane pantalla. Bueno, upéi he'i ñandéve jahechamíta osẽva'erã hína ko'águi. Péva ikatu hag̃uáicha amongu'e la ñande mba'erã. Ñande pantalla ko. Vamos a ver. Bueno, he'i ñandéve emoĩmba ko'ã ñe'ẽtéva ára upeigua, he'i pende ko'ápe si. Ko'ápe jaikatúma amongu'e jey. Me'ẽma chéve ko po, manito. Bueno, upépe peẽ peguereko mokõi columna pende libro-pe, página 48. Guapýta ha ko'ápe osẽma. Guapýta, pu'ãta. Muy bien. Entonces, guapy es sentar y ha pu'ã es levantar. Tenemos dos columnas. Péape conjugata peẽ pende libro-pe che aguapýta. Ha ko'ápe nde penemandu'áke oraha'arã re guapýta. Ha'e oguapýta péa oĩma ñande ja guapýta. Ore roguapýta. Peẽ peguapýta oĩma ha'ekuéra oguapýta. Pu'ã. Pu'ã levantar. Me levantaré pu'ãta. Ko'ápe ja oĩma nde repu'ãta. Péa oĩma ha'e opu'ãta ñande ko'ápe nasal kóa ko ñande verbo. Entonces ndaha'éi ja, ña, ñakambia pe j con la ñ, ña pu'ãta. Ore ropu'ãta, peẽ pepu'ãta, ha'ekuéra opu'ãta. Muy bien. Upévante la iñambue'imía ñandéve. Ha ko'ápe he'i ñande ehaiguy ñe'ẽtéva ha embohasa ñe'ẽtéva ára upeiguápe. Subraya el verbo y pasa al tiempo futuro. Por ejemplo, acá está en presente. Rosita sy ojapo chipa. Y nuestro verbo vamos a subrayar ojapo. Y escribimos acá. Vamos a escribir. Vamos a ver cómo cambia en tiempo futuro. Rosita sy ojapóta chipa. Acento O, no se olviden. Ojapóta. Muy fácil. Acá otra vez. Karai ojapo tatakua. El señor hace el tatakua, el horno. Entonces, karai, jahechami Rosita chepytyvõta. Mba'éichata Rosita? Karai ojapóta tatakua, mbo'ehára. Oĩ porã, muy bien. Che amoĩ kesu chipápe. Yo pongo queso a la chipa. Jose'i, eremi nde tiempo futuro-pe, ára upeiguápe? Che amoĩta kesu chipápe. Muy bien, ko'ápe la verbo, péa esubraya, péa ke esubraya José, péa esubraya. Ha ko'ápe avei péa, subrayar he'ise ja'e avei ehaiguýke. Muy bien, oĩ porã. Upéi, che ha'u tembi'u Paraguái, yo como comida paraguaya. Verbo, ha'u. A ver, Rosita, la verbo, máva ehaiguýta, esubrayáta? Mávapa eresubrayáta hína? Ha'u mbo'ehára. Muy bien, oĩ porã. Péicha ha'u. Ha upéicharõ, mba'éichata tiempo futuro-pe? Che ha'úta tembi'u Paraguái. Oĩ porã Rosita. Muy bien. Jaháta ambue página 49. Página 49-pe jaguereko hína. Ha'e la ñande manito hína nomongu'éi ñande la ñande página. Bueno, he'ína ñande kuãiñe'ẽ. Upéva he'ise, kuãiñe'ẽ he'ise modo imperativo. Mba'éicha jajapo la guaraníme la modo imperativo. Ko'ápe oúma. Kuãiñe'ẽ, kuãiñe'ẽ. Reconoce el modo imperativo cuando yo doy órdenes. Utiliza correctamente al escribir el modo imperativo. Kuãiñe'ẽ. Repetimos. Emoñe'ẽ, lee. Por ejemplo, la forma imperativa. Ejúke he'u kamby. Sería, ven a tomar la leche. Es una orden. Ejúke. Y le agrego la partícula que, por eso está pintado en rojo. Jajapo es hacer. Y al verbo le pongo esta partícula que jajapóke chipa, hagamos la chipa. Pe'úke chipa, coman la chipa, es una orden. Peguapýke pekaru, siéntense a comer. Bueno, entonces todos llevan la partícula que al dar orden. Luego me dice, ehaiguy umi ñe'ẽtéva oguerekóva que. Entonces acá ustedes subrayen los verbos que tienen que. Ejúke, jajapóke, pe'úke, peguapýke. Subrayen eso. Emoñe'ẽ, lee. Jajerure hag̃ua tojejapo peteĩ mba'e ñe'ẽtévare ñambojoapyva'erã ñe'ẽ'apy ke. Techapyrã, ejúke, jaháke, ja'úke, jajapóke. Jejure tojejapo hag̃ua. Para pedir, dice que se haga algo, dice que siempre tenemos que poner la partícula que. Es una regla, explica ahí. Muy bien. Luego dice, dice acá, ehai ñe'ẽtéva oguerekóva que. Acá van a escribir ustedes jaháke, ejúke, pekarúke, jajapóke. Entonces, o solemos usar eso. Damos órdenes. Pejúke lo mitã. Vengan. Acá solamente el verbo. Y acá nos dice ehaiguy ñe'ẽjoaju oguerekóva kuái ñe'ẽ que. La oración que tiene este. Entonces, acá iporãitépa umi chipa? No. Jaháke mbo'ehaópe ndorekói. Jajapóke chipa, pe así. Che ake che rógape. Acá es yo duermo en mi casa. Acá no es la partícula imperativa. Este no. Pe'úke heta yva, coman mucha fruta. Es decir, jaháke ñande rógape pya'e. Vámonos a nuestra casa rápido. Es decir, ja'úke chipa'i jeruti. Comamos la chipa de palomita. He'úke kamby ne mbarete hag̃ua. Toma la leche para ser fuerte. Entonces eso. Ah, y el último. Acá el último dice emoĩmba completo. A ver. Ñande, ejúke, he'úke, ejapóke. Ñande, cuando es ñande, vamos a ponerle la partícula ya. Jajúke, ja'úke, jajapóke. Y cuando es peẽ, es pe, la partícula e. Pejúke, pe'úke, pejapóke. Néi. Péa hína pehupíta Classroom-pe ha aipota avei pejapo pegrava peteĩ videíto ñandéve ko'ápe pe tarea ame'ẽakue peẽme página 93 penemandu'ápa hína vori vori ja'ékuri pe poesía. Upéva pejapóta peteĩ videíto ha peñeha'ãke aipota peipuru pene remera pende escuela pegua, pene mbo'ehao pegua, aníke particular-te. Peipurúke pene remera pegraváta vove video porque péva ha'e ñane mbo'ehaópe g̃uarã para nuestra escuela, es institucional. Entonces tenemos que tener, che areko hína ñane remera ñande mbo'ehao pegua. Tanto peĩrõ videoconferencia, pejapórõ video, videíto, pene mbo'ehao pegua, peipuru'arã pene uniforme. Bueno, upéicharõ vori vori ko ñe'ẽpoty pejéta. Peje porãke, procuren de no leer o lean sin que no se note que estén leyendo. Ajépa, pueden mirar como ayuda a memoria, poner enfrente, pero que no se vea que ustedes están, tienen su libro en su mano. Ajépa, en la grabación. Oĩma upéicharõ, ahátama tereho porãite mbo'ehára.